Yo k̃hat ya molo k̃hat, yemi Kunjud ni k̃hat, molo k̃hat, Ushotrimiski dish bi k̃hat. Acha, acha, molo zan. K̃hat. Ushotrimiski dish, yo k̃hat ya molo k̃hat, yemi Kunjud ni k̃hat. Yo k̃hat Ushotrimiski dish, yani kukht ma mubarak k̃hat. Molo ce wakht gezir tag de k̃hnaker, yak na yem na yem galt gajisht tu, jandav desht tu, kukht tush node. Sahi. Imom Sultan Muhammad Shah dunyo reg̃hde k̃hat, sari ilon witk ki imom k̃hũn pust, yani imomat darja det. Prince Karim, Prince Ali kerk, Prince Karim. Yani ve kafi cemaat perişon tu ki çiz silsila, çiz vite, tabdil vite. Yani ve tru ror de cemaatxana waiz ve waiz kert, ki ne hezir ki kukht, yani man kert ki sahi, yani imom çiz k̃hinet ki sahi. Baki yem seriya ne ve ne man kert. Acha, acha, sahi. Ya ve khat ki spocni Prince Ali khat spo imom. To dem Faisalabad vi shadu khun yet bu khat ki spocni Prince Ali. To skav zir tag das, yani zir witk ki yem molo çiz kerte, wezde k̃ha, yani dem cemaat çenjiz wazand. Timiz muki kamriya yo ye konsul mimbal şemisha wergene. Molo wezde ki 5 sol ligo. Muki kamriya wozi konsul mimbar. 5 sol bad tabdil wacan. Sahi. Ya rangi çiz kert molo. Prince Ali wezde k̃ha de Siriya khat ki sab muhabbat de majtei khat, lekin ju imom Prince Karimi khat, sasht pe man tarit. Ce wakht gucem dunyo reg̃hd, ju muqe çiz drem uzbiti khat. U dafan drem uzbiti Siriya. To ju imom Prince Karimi khat kha. Yani ve man kert. Acha, acha. Yani 5 sol de peres ne ki jina hukumat tu. Kha 5 sol bad yem Asad wezde, yani ilawdet ki uzbiti we. Yani ve cenaza wozom. Wozom de çiz Siriya kha. Yani ma tayin kerda, film ve tayin kert. Signa molo kanda de signa mira funze. Acha, acha. Civon xon tu. Kha, yani ve uç kert yute. Nivi molo de beçe ne uç kert de. Yani. Ya ve uç kert. Dem silsila timise tag dina lup petrish kate. Det wozom molo çenjiz wozom. Didi, Prince Ali gha qarni tu. Şeo Prince Karim det. Ani vizir ki dem dunyo çarça. Imom Sultan Muhammad Shah k̃hune tu ki i wakht bzirg wizit ki tu mar peçan kert. Sabr be ju luq tukra be legati khat. Nivi awezik. Nivi bata awezik. Nivi tumur zikr kert çiz hat de. Yani iu shand ki imom soch khetu shand dem çiz, insaniyat distan kuy soch khetu shand, imom soch khetu. Sar Sultan Muhammad Shah soch khetu shand. Muslim League nungi lektan, musulmon halak go shand. Musulmon halak go, kuyem soch de, imom soch khetu shand. Wozi shand ki yem wakht malum ne Muslim League çiz go khrosh dit shand, yani ya yem musulmon halak ka kete Muslim League nungi khetu shand. To zirg yani zikr sar. Wozi khat ki imom dem dunyo imom yar sar ti khat. Imom zirg yar ki khat ki yani et bar khalq shakhsa sar khandish ki imom wezdi shand kha, em çizi badli ke em health kuja yani gokht shand. Em education kuja gokht shand, dem dunyo kuja. Or nivish yani ya chaun shand zerang yani. Imom e kul çiz khet shand. Woz sha eskan ki em molo yani zir gokht shand ki em Zimini, ghayr zimin bi obod kerteshan. Kubri kerteshan, deme Karspite, Northern area, Gilgit Baltistan. Cumur ki yani ghayr zimin tushan, yabi ku obod kerteshan. Yem kuy soch khetushan, imom soch khetushan. Yani mediash der qisa tar. To azir golo tini bay, nivi cer ki molo yani tamiz k̃hine to ya nivi wezg. Nivi wezg yani. Dirg yani. De dunyo kuja yani molo yar ke, de dunyo yi jay she yar çiz pemtwene, award shandere, gurdan shkaten, tayin ke da TV viso, ya de dishviz tyosh mubarak tar. Molo she e wudr skif she ruj batar. Sahih. Dirgi yani. To wozum yi jay, yem kuy PhD doktor te yi kashtan pes khandish ki yem imom she dumur yak tatchan ki or nivi yem kum silsilan shuru bit ya shan ki yem ce Hazrat Ali yani shuru bit shan. Tan yem silsila shuru bit shan, yani imamat silsila shit shan. Yi jay malum ne kumur khat yi jay lup university khetu shan, yani ite Fatmi we dawran. Wo she khan ki doktor yi loy da kamzori di imamat ta chiz westu shan shan. Yani vem Xoja log, Badakhshan log, west shan ghaft shan. Nivi kam az kam yani 1.5 crore. 1.5 crore shan de dunyo. To zirg sat yani. Ashkhand ki, kashtan be khandish ki, em Israil, em Filistin tabo kertshan. Em akhti musulman lider kuy shan. Musulman lider kuy wot nawaji. Musulman lider wos ya yek ja gokht shan kuy te trem na tayin ne sart shan. Azer ni molo ishara shudum. Sahih, sahih. Zirg yani, em zeli. Em dunyo zirg zikr tarin yani. Molo. Imom khileto ki i waqt zirg wiz ki Luqpar chukja sabar negan. Ya wezg ni. Wezg, wezg. Imom Sultan Muhammad Shoh sik wheelchair wazo mata salamat chachawa. Yo sik wheelchair wezde jawad shik. Yem imom ne wezde kyan, i 8 sol ismar daklay. 8 sol. Yan. To niv dami ti umr 96 sol. Yan. Sahih, pop, sahih. To zirg yani. Molo ghafch yani yar ketk. Ghafch yar ketk em dunyo, em dunyo kuja yani. Em khand shah khand ki, em chiz prana imarat ush ku hifazat tartshan, imam tartshan. De dunyo sh imam tartshan, ku em soch shettshan, ya o soch shettshan. Zirg shan yani. Yan, sahih, sahih. Sahih, pop. Baqi niv wozem po imom k̃hũ joma tabdil ce kert. Chiz tor mehsus vita, ceng tar sidoyda? Bas, yo wizir ki tramisv, yem ce waqt ki Shakiri mezd, ya sari vilol kert ki ne yet imom vit. Dem imamat wozir ro kert ne imom shkuy wost, yani, ya lupet ilol kert ki ne ya imom vit. To yo bizir ki Mewla dert ke Prens Kerim, çiz, Misr viyut. Sultan Muhammad Shah ne bidra mukhbira, yani khushruy khet, yet bile nivi Mewla khat ki uzo khushruy khakremem. Dra viyut Misr, governor shukriya ada kerd ki to ijazat det. Woz Fatmi ki waqt zin tu ki, men ki kitob nivshet ki tu, chamra jild yavan tu, yani em Fatmi ki waqt de Misr ku thot, digari be. Acha, acha. Drai woz zin ku thot, diga tas sekretari rekt tu terka botet. Yo khat, idam ji bukhi vit ka, tu bru tu vit ka. Niv ya jay saf khet drash Mewla, yani çi tare. Acha, Aswan adrash kizi em tadfin shadragon. Aswan ya sher nungi Aswan. Ha, ha. Adra, adra. Adra yani. Yani Mewla khat uz, Mewla mukhbira khushruy go me khat. Sultan Muhammad Shah khushruy khat. Adam ben. Zirgi yani. Theek hai pop. Ya'ni shak tu, ya'ni mulo ghafch sol laga kert yo shuru go. Afrika gna ce yem shuisht, yemisht zirki mulo cẽbas diwona. Tamom yark yaver khet kul chiz. Education yaver paydo khet ra kul. Sahih. Yan, zirgi. Woz yem bikhat, yo umr bikhat. Khat ki imomsh, ya'ni India masjid sey khat, musulman masjid di India, imomsh o hifazat carti khat. Wozi musulman sikul India tesh khat, imomsh am hifazat carti khat. Ni biya ragna, ni prenseli khat, wez khat, ju imom biya khat. Yo kile ne ki kuz mi imom to, bu taqsim bi to. Ya. Yo khat ne khat. Woz dem chiz re, Prince Emil re, dem Faisalabad, alak kame chiz go ka, yo ku ka tut spone imom. Yo khat ki ju imom Prince Karim khat. Sashtaglat khat. Acha, drem. Yan dem Pakistan, Faisalabad. Ya'ni temiz din tunya ki imom pura ashkor ne tunya. Ya. Nibi kul ashkor da dunyo shkuja yark tar. Dunyo shkuja yark tar, ijay ney. Majri dem tariqa board westo. Molo, yawa drazir khasar bret bodredet bret yan ta president Rum rag de meeting kert ke yan trabar nuz gesto. Maja darwaza wodor. Ko president Ghulam Haidar to yem Jinnah, chiz Jinnah te otat vrut. Yo khat ya molo khat ya mi kunjin ni khat, molo khat usho trimiski dish bi khat. Hachi cha molo zan. Khat. Usho trimiski dish yo khat ya molo khat ya mi kunjin ni khat. Yo khat usho trimiski di yani kuft ma mubarak kar. Waiz bigna ragda. Spo president khat ki waiz Sheikh Shujalik, molo ka graduate te ka graduate nasti ka graduate wot na waji khat. Acha, acha. Kunjudi isht ane Iran bibet? Kunjudi isht zing tu ane Khujaish bibet? Ne, ra Khujaish, ne. Khujaish. Wal gini molo te wez da. 9 baje wez da nagdi da Agha Khan jumkhana dunyo jama tu. Wez de ke didori ret ke yan reg de. Sari wez de ke yani kukht bayet kert. Khudas de kukht isp ele kert. Kro der khalq wez de. Kukht nim poye imom bezin bayet kert. Thik. Yan jamaat bayet staran ya. Baqi 1960 po Shah Karim al-Hussaini tem kunjut yan tem tu ane rat tu? Ne, uzum rato, nia. Acha, tu rat ti di. Awal gini ce westo molo. Uzum rato. Ram tu yani, yilo yem pasu ce wezde ya ve bashku kes kasar board minbar meeting tu. Ya ve bash mubarak ret khatu ki ti diyor shani diori o ti tu kirech ti zo kirech wa shat ki temi ga kam ko tak tak bas ne wezi. Acha, acha, sahi, sahi. Temi ga kam ko tak tak bas ne wezi. Zir tu. Paso di dori mar mubarak ke di diyor khatu ka. Tu kirech zok tar kharech. Masha to zune bas ka tak tak. To okhri didori 2007 rat Kunjud kert Diamond Jubilee? Kunjud zir tu nia jutat, molosh tem khalq ghafsh pasand kert. Pasand zir ki yilo yem volunteer te, Girls Guide te, Boys te, band program vitu Agha Khan Jumkhana. Yani va dra wezde yem karadar band, loop band tu. Yo jakht wez shekhs te, aur dusra garden wezde, yo bu jakht shekhs te, tisra Karimabad wezde, yo bu jakht shekhs te. Chauta Badakhshani ki wezde molo chol din vite. Acha. Etruy ne di. Se waqt ki Badakhshani wezde molo yan kukht chol di. Molo gha chol di. Yan, skaye shumar malum ki tem khalqish molo gha pasand. Thik. Zirgi yani woz fauji volunteer ish tu, dra Ya woz dushman sti sokht, hamla caren, ya woz aqli sokht, molo ya or be ghashondi. Ya'ni sha muhabbat ghafch nia. Molo ce wakht ke zin tag dikh yak na yem na yem gal te gajis tu janda deshtu kukt vish node. Sahih.